Diolch am y cyfle i gymeryd rhan, gan obeithio gallaf eich denu i'r maes gofal. Cath Ellis, a dwi'n reolwr ardal, gwasanaethau darpariaeth gofal yn y de. Cyfrifoldeb dros cartrefi preswyl, canolfannau dydd a'r gofal yn y gymuned. Rwy wedi gweithio i'r cyngor ys 1994, gan ddechrau yn y gegin yn reolrau cynorthwyol. Wedi manteisio ar bob cyfle i ddatblygu fy mhrofiad, hyfforddiant i gyfer lle dwi heddiw. Ar y siwrne rwy wedi cael y fraint i gyfer llawer iawn o unigolion arbennig iawn ac wedi cael ambell i werth bywyd. Mae fy mywyd yn gyfoethocach ac mae'r teimlad mod wedi gwneud gwahaniaeth i fywydau bobl yn deimlad braf ofnadwy. Pob dim yr ydym yn ei wneud, mae'n ymdrin â phobl, boed yn ddefnyddwyr gwasanaeth, teuluoedd, ffrindiau, staff, gweithwyr a feisydd eraill. Rydym yma i gefnogi unigolion i gyrraedd eu allbynau personol drwy ddatblygu perthynas a chreu'r awyrgylch bositif i'w galluogi i ddigwydd. Wrth gwrs, yr hyn sy'n ymddangos ar y wyneb yw'r berthynas gyda'r unigolion a chyrraedd beth sy'n bwysig iddyn nhw. Mae llawer iawn o swyddi yn y cefndir ble mae angen arweiniad o sgiliau, hyfforddiant i alluogi hyn i ddigwydd. Cerddedfwriaethau, chanllawiau, all newid yn ddyddiol, fel rydyn yn gwybod heddiw sydd rhaid ymateb iddynt. Mae mentora apprentice i ddatblygu yn ei hyder a'i sgiliau yn allweddol iawn yn ein gwasanaethau, gan fod gymaint i'w dysgu, yn holl bwysig i adnabod y person, ond hefyd y cyflyrau, anghenion iechyd dwys, deall dymwensia, a llwybr bywyd, a llawer mwy. Gyda'n gilyn, byddwn yn cytuno y nod yr ydym am gyrraedd a'r llwybr gan gyfathrebu yn gyson. Wrth ddatblygu hyder, dod i adnabod y defnyddwyr, byddwn yn hyrwyddo i chi fod yn rhan o'r tîm a bod yn ffactor ofnadwy o bwysig i gefnogi bywyd yr unigolion o phob elfen. Ceisiwn sicrhau ein bod yn cwrdd â'r prif anghenion seicolegol unigolyn, sef cadw eu hunaniaeth, y teimlad o berthyn, cael pwrpas mewn bywyd, cariad cysur gan gefnogi gweithgareddau ystyrlon. Edrychwn am berson sy'n gadarnhaol ac yn angerddol, sydd ddim yn farnwr, sy'n gallu gwrando a pharchu ar syniadau eraill na fyddwch yn cytuno ar adegau, yn gallu defnyddio eich dychymyg i gysylltu'n emosiynol ag eraill, i werthfawrogi gallu'r unigolyn, i allu adnabod a chefnogi ddatblygu sgiliau gwahanol, gallu gwerthfawrogi a pharchu sgiliau personolaethau eraill, y gallu fod yn hyblyg, dangos agwedd broffesiynol gyfeillgar, cael calon a i gydweithio fel rhan o'r tîm. Croesaw'n pob diddordeb i'r gwasanaeth, gyda diwylliant o gefnogaeth i ddatblygu yn staff. Ymfalchu'n yn y llwyddiant o'n staff ac rydym yn cefnogi eich gyrfa. Mae blatfform yn fy marn i sy'n rhoi'r dechrau o ansawdd ac yn gosod y sylfaen i'r blynyddoedd y ddaw. Mae'n faes cyffroes, heriol, teimladwy, digon o hwyl, ond llawer o waith caled hefyd, na ddim drwg i neb. Diolch yn fawr.